nje la futhi yeah. Hip to the hop, you don't stop. Hip to the hop, you don't stop. Yeah. Yeah man, me ready. Hey yo, hip to the hop, you don't stop. Hip to the hop, you don't. We go hip to the hop, you don't stop. Hip to the hop, you don't stop. I pinned my selector from the top. Barreta Bandaguit. Yeah man, I feel it. Yeah man. Ikati Pumile Morin. Ikati Pumile Morin. Ah. Izalele estratweni ePepen Hospital ekasi ekoneni apho kuthetha itsotsital endesona story san banxamela utofikan bakhawuleze baqaphele ntwana xa ungatholi line kodwa ke abanye abangabongo robhane abaqhutywa bobutyalo bubenza barwayane uzova phikisana de bangombane ngamanqindi ebusweni bengathi babethwa ngumbane xa ungena kwezi strato impilo ibanjalo kuba lula ukuphulukana nomphefumlo wakho aphela amatebo kodwa sibaninzi ngamabomu kaloku abanye bethu inyaniso bayenza intsomi abanye bethu batshintshile ngabazalwane abanye bethu baguqukile ngo-after 9 abanye bamengenamba baginqina kanye abanye ngomayiloda amarasta amajamane mamela kuyo yonke le mimoya ikhoyo uzuqaphela ukuba wam umoya ufuna isihoyo ndinomoya omkhulu kakhulu umoya ongamngqiliyo unyana womntu ovele libhulu umoya wam ushukumisa ingcwaba likahani unobangela lo wam umoya ukhalela inyani lo moya wahlala phaa kumzimba kabantu biko ulo wenza uba nam makuthiwe ndilicingo umoya wam ohamba endleleni kasobukhwe kathiwa Africa for Africans uvespa ugoduke umoya wam olala mqhino katata umakagavi lo moya awuhlafi uyabona njengoba nalo moya wam umngaka umoya ongamelaniyo tu unemimoya emdaka bathi xa bengibona bangakwazi nonjonga ngoba lo wam umoya untsundu ngebala from Cape to Cairo, Djibouti to Dakar umoya wam uyagquba including Madagascar for 365 days istamina siyalasta esomoya wam emimoyeni ijambile unamandla ngoba wakwazi ungena komama bazitshisa idombas wahlala nasemathatheni kamama uRosa Parks lo moya si-spirit that sent from no compromise straight from uQueen Menen umntopiyakazi ndothuka namangala nam ndaxaka uba ndizawuthini ndisova uba lo moya wawuhleli kumama uwini kanti ngulo wamfikelayo naye umama uhana sekukade lidlolo tyhini watsho wanomntwana nababingeleli bayangqina ngomoya nawo bathi nene lo moya nawo ungcwele kubawo qha into nayo ngalo moya nawo ungqukwe yimimoya emininzi engendawo